All right, wonderful people, welcome back. E don shele o, as e dey hot for the obodo now. I dey check how e dey be. I hear say gunmen wey be say dey dey for obodo Anambra don go carry the man wey dey call JPAC o. They say obodo dey on fire. They say na JPAC brother, na him the people go carry o. They say na the UGN boys, na dem dey do that one o. You remember the other time wey be say JPAC, of course, JPAC is a popular social media figure wey dey talk about so many things for social media, especially for Facebook. You go dey see am there. They say na him brother, na him dey kpafu so. They say the boys come kidnap am. Why? Everybody na lia. You remember the time wey be say JPAC dey talk about the insecurity wey dey happen down down for him own village personally, say insecurity don kill them. Say make people come for their rescue. E be like say as the boy talk the things finish, the UGN wey be say dem dey for their side come vex. They say since say we dey do, e no good for you. Say make we come do am for your domot. Na him dey go carry this boy wey dey call JPAC, carry him brother ACD be, the boy dey cry out say he need help o. People wey be say they go fit help am make him brother come out from that place, make he come out. Of course, you know this kidnapper boys, Joy no come board for their register. E get one video wey dey trend online now wey be say they catch some people, these kidnapper boys, come dey do them wetin no good. Girls follow, boys follow. No be wetin I go dey talk here, but you know as e dey be, where these boys catch you, they demand money from your family. They say make you bring somebody. As e dey for Abuja, Nyesom Wike don dey talk say im go hold meeting with security o heads in Abuja over the issue of kidnapping wey be say e dey go on for Abuja too. You see as things dey happen, this thing don dey escalate everywhere. My own be say Wike no be to dey hold meeting with security chiefs. If politicians go come out, divide the money wey be say dem get, say make they use and develop the country. I believe if it is going to be a vision, maybe Vision 2035, I believe that from now to the next 35 years, Nigeria is going to be one of the best country in Africa because the politicians have you know, bagged the money, squandered the money, taking the money away. Nobody is asking question. If you ask question, they go say make they catch you, beat you. I don't know if you are getting it now. And as it is, who will talk? So my own is not for Wike and the governors to be holding meeting with security chief. The thing is that there is no development. Every other country in the world is going forward. Why Africa is going back? Nigeria is going back, back, baddest, backest, because there is no infrastructural development, there is no road network, there is no social amenities. Now, FG is saying, Ajaero is saying that the 35,000 minimum wage award to continue to new minimum wage. He said that now workers, we are crying about minimum wage. 35,000 is minimum wage for Nigeria. 35,000 naira. 35,000. The thing is that what can 35,000 naira buy? Let's go to the full detail of the information, make you see wetin dey happen. The Nigeria Labour Congress, NLC, said the 35,000 wage award agreement with the federal government will continue until a new minimum wage is determined. In an interview with journalists in Abuja, NLC President Joe Ajaero said this was part of an agreement reached with organized labor to cushion the effect of removal of fuel subsidy. President Bola Tinubu on October 1st approved 35,000 as the provisional wage increment for all treasury paid workers for 6 months. And I don see as e dey happen. However, the federal government have only paid 2 months for the wage award that commenced in September. That commenced in September 2023. Mr. Ajaero, while speaking against the backdrop of the wage award payment, said the payment would run for only 6 months before the commencement of national minimum wage. He said the organized labor did not sign 6 months wage award with the federal government, adding, we sign a wage award that will be in existence until new minimum wage is determined. You see, the minimum wage wey dem dey talk about na 35,000 naira. For today's Nigeria, my brother, make I tell you, e no get wetin you go fit use 35,000 naira buy o. 35,000 naira now, e no even fit cook one fine good soup as e dey be. Obodo don change and things don become difficult more. As e dey be for the AFCON wey be say e dey go on, make I bring you the information, make you know as e dey go. I say make I use that one today, sama you as bonus, bring you AFCON news as e dey go. So for the current AFCON wey dey go on, see the result as e dey go. Mali, South Africa is 2-1. South Africa scored, Mali scored South Africa 2-1. Ah, South Africa, wetin dey happen this time? For Tunisia, Namibia, Namibia scored Tunisia 1-0. I say Tunisia, wetin dey happen? Why e dey be una like this now? And for Burkina Faso, Mauritania, Burkina Faso don wire Mauritania 1-0 again as e dey be. We remember say for Ivory Coast, Guinea-Bissau, that one na Ivory Coast sama Guinea-Bissau 2-0. For Nigeria, Equatorial Guinea, that one na draw draw. As na mbe na bụ wey come for fight, na ofu ga-akalili ibe mbamba for Egypt, Mozambique, that one na 2-2. I say wetin Salah dey do when Mozambique dey score two there? For Ghana, Cape Verde, Cape Verde don wire Ghana for 2-1. I say Ghana, why? For Gambia, Senegal, that one na 3-0 na im Senegal sama Gambia o. That one na Gambia carry red card. They come play Cameroon, Guinea. That one na 1-1 na im dey sama them. Then for Australia, Angola, the Angola and Australia 1-1, they fire themselves. You see Burkina Faso, Mauritania, that one na 1-0. Like I told you before, Tunisia, Namibia, Namibia fire Tunisia 1-0. Mali, South Africa, Mali sama South Africa 2-0. And the matches remaining today, today wey me and you dey, you go see Morocco, Tanzania, you go see DR Congo, Zambia. For tomorrow match na Equatorial Guinea and Guinea-Bissau, Ivory Coast and Nigeria. All this match, e be like say e go dey happen by 8 o'clock for Nigeria match. Then for Egypt, Ghana, Egypt, Ghana still be tomorrow kwa. Cape Verde, Mozambique still na tomorrow kwa. Okay, Cape Verde, Mozambique, that one na 19th of January go happen. Senegal, Cameroon, 19th. Guinea-Bissau, Gambia, 19th. And the other match wey be say go dey follow. Make I just bring you the one wey be say dey close to you, make you no go forget how the match dey be. Another thing be say, I wan ask you wetin you think say the country wey be say dey call Nigeria, wetin they go play for this match. You fit carry am, drop am. As e dey be, FG don talk say they have saved 8 trillion from subsidy removal, FS reform, Tinubu panel. They dey tell us say, according to Tinubu panel, say since that time wey be say they don remove subsidy, according to them, they say the nation has been able to save 8 trillion naira. That one na big money o. But the thing be say, make e no go be like audio money wey we dey hear every day. Make they tell us wetin they go use the money do, tell us change wey remain. I think it's high time people should start advocating for transparency governance, whereby the government will be able to give open and clean accountability to the people of what they have used the people's resources for. Because this money also, e no be for the government alone, e no be for the politicians alone. Politician pikin dey school for Harvard, poor man pikin dey school for Akpakogwe. So the thing be say, if you use your hand make money, you be big man. If you enter politics make money, that one everybody money. And e don reach time wey be say government go dey carry eye dey put for these things, dey probe am, so that other people no go dey shine, other people no go dey shine, and other people no go shine, because the money na all of us get am. If you share the national moi moi and the national cake, that one no mean anything as e dey be. Meanwhile, na here I go dey wind down the curtain, and if this is your first time of joining us on this wonderful channel, kindly go ahead and subscribe, like, comment, share, and also remember to on your notification button so that whenever our news is dropping, you go be the first wey collect am. Oya, thank you for listening. God bless you. One ma. Atakwana afu there. Atakwana afu one mado.